Talo flaval fa poponga mo Tala Fou ma le si ufonga le lau mo I Wellington e mo le nei tai ao. Tolu tasi o au kusolu a whelua tolu. Sa wha amaunia le minista o whemalanga inga Andrew Little e silia malelua se lau tangata mai fafo. Na mawola tau visa e malanga mai e I whaingaluenga I New Zealand, sa wha alea o ngā ina, ona o whale whaingaluenga I olo o whaia ia I su e su enga. E lima I leono whale whaingaluenga na tu I aini visa e tu samale wha se lau. Le wha ape olo o whaia I aini su e su enga, ona o le o le wa ainga o tangata whaingaluenga I to se lau sifulu lima mai initia ma Bangladesh. Ua lua nei vai aso talo na maua ia tangata whaingaluenga ono nofu fe o mai tutono ni whali au kilani. Mo ua whaitau masina e le inia lātou tupe maua o I lātou ia na maua lātou visa. E lalo pol kalame New Zealand o le Accredited Employer Work Visas sa whaamaoni e le asoa na nafi. Ele minsta e to se fuluni tangata mai fafo na tau fia I malai wa alele matoi wha fo I ei lava. I atunu una o mai ai, ma le isi to se lawi was fultolo na wha atonu ina e awane I malanga mai. E wha apea ua toi wha alea o ngai na nei o lātou visa. Pei tai, o lea na wha ilo e Peter Elm solo ofisa o whemalanga inga e le I wha alea o ngai na ni visa. Ai sa fautua ina I lātou I fafo ina ia awane I malanga mai le taimi nei. Ma ole a whailoa tu lava ia I lātou le tūlanga ua I ele su e su enga. Ma ole a fola tu fo I eini vaenga e ono mawhai ona o lātou fili I ai. E ua whaalia le presidente o le asosio tangata whaingaluenga mai fafo, anu kāloti, e le te tau na whaasalaina I tangata whaingaluenga mai fafo. Mai te tau ona te tala le avanoa ia I lātou. E sa ile ini si ngaluenga e ngā lulue I te tono le atunu o. Ma ole a iai lava ni whale whaingaluenga e mawhai ona ofoina I eini ngaluenga, pe a tala whea ngai mo lātou visa. E se fuluma le tolu tau sango se tamaititi na lokaina e leo, ona o se ngau inga I se supermarketi Avondale o le Aukilani, e le vavea ana nafi. Na lokaina I fo I masatanga te sifulu ono tau sanga le matua, ma le isi e lua sifulu tau sanga. Pe tu salu toi kuata le wha le vavea ona longo ina ai leo. Mana li putia, sa ise taavale ngao ina sola ese mai ma le paka o taavale, ina ua taunu ua tulu vaenga mua leo. Na vaveona o atu le helikopa leo, ma amatai o na tuliloa le au ngaoi e o atu lava I le Harbour Bridge. Na tia ai le taavale se vaenga o North Shore, e tau fituli le tootolu le se fale, mai le ileva, ai pueina, ma lokaina I loa leo. O le atali I lātou I o lātou molianga al whaamsnonga, pio na tā ue se tasi o leo sue. Ua folafola le national le mana na o e tā ofi le paule e mau e tamaiti matupulanga la I te muwheo inga, pe a whai e tula e mai le whai ngā malo. O le a whaalueina fo I tau pasese mo tupulanga I lalo le ta iluas fulima tau sanga le mātutua. O le polise le national le na whaalauloina le asoana nafi. O le atoi whaatulanga I paui o lo ia I pasese, ai ave le whaamumoi niso ngā luenga, pe a whai e manu malo mai le whai ngā pālota. Sa whaalaulo ai fo isa lātou polisi e whaatatau I la fonga. E tali tonu le national, o le polkalama le malo le na amata le masino Iulai, o le Community Connect, pe ona paua I pasese o tupulanga, sa matua le ima whaingata fo I ona whaatino. O le paketi lua whelua tolo le malo e masino me na whaasila ai. O le a whaatau mau na ave ese pasese mo I lātou I lalo ta isful tolu tau sanga le mātutua. Ai whaawau na whaafa pasese mo tupulanga la ite. Mai le wāal ta isful tolu ma le lua sful whātau sanga le mātutua. Na saunole sui te itai o le National Nicola Willis I le asoana nafi e whina ngalo la lātou vaenga ina ia whaawau peo na mauani pasese pa umo tamaitia o ngā peitai e le uiaini moli maule lei e iloa ile tāu o le polokalame le malo le na amata taluai nei pe ona whaopopo I pa umo pasese e sili ia I lātou le ave sa o tupe I te o ngā tupe a tangata ona filifili lava leo I lātou po a vaenga e whaalu iai pe ona saunole sui taitai o le national. Sa whaalia le pisa a po le asosia tangata whaingaluenga le malo o le fofuanga le national pion whaalauloina le asoana nafi o la whaititia le valu piliona tā la mai paketia au nanga mtangaluenga le malo mo le isi whātau sanga lo manai pe a whai o sa whainga malo e taita ia le national le whaalia le whailau tusel pisa ai le atunu u Dwayne Leo o le amatu asili atu le tele o vai ngā tupe whaapa u ese na ilo le tūlanga o lo iai nei ma o le a fia I le tele o au
nanga o lo lango ina I tangata New Zealand e au fia I lātou I pito silo na whianga I mawhainga tā ma e tele nisi au nanga o le a fia mo se whaata I ta inga o le mtanga luenga o anga whasotai e whasosoani tangata I whianga I mawhainga tā whaapia fo I le MBI lātou te ngā lulua I le te inga o ni manu whaala fuama whaamai mai mea ola e a fia I le atunu o le puipuinga I le ofisa o te ute mo tua oi o le matanga luenga o pisinisi ma le whaafotunga o ma e fō I le whaataola o langa o le tamao ainga whaapea I maisi au nanga le malo na tā ua fo I le pisa a o le ufa ilo le national e mo mia le whaititi o tupe whaalu ai o le li poti al whaala potopatonga whaavao malo mo tupe po le IMF o lo ufautua I nai e au I le malo New Zealand na whaapopo le au whainga o ana tupe maua e tutongi ai pili ia ua whaatuptupla ia pea mai whaalavilavi whaale nātura whaatasi ma le siti o le numero tangata mātutua na saunua leo o se fuafuanga I le o vaai mamao mai le o tanga I ilo I tau e tutupu le lumanai e na o le tau lai o le vaai I le aso se fulu ma le wha o ke topa. O se itia mawalunga vai ngā tupe o Kiwi Saver o lo University Company e a whaina I le soifuanga po ua whaingoaina o harmful companies. I se li poti le mindful money wa whailo aina se itia mawalunga atu I le valute si maleono biliona tā la ini University o Kiwi Saver I tu ainga o kamupani na se itia I le tolute si malelua biliona tā la atu pe University Swau kesi malekoale na tā ue Barry Codes. Le aiana le mindful money e lata I le iwa pasene o vai ngā tupe ato le Kiwi Saver o lo University kamupani o fossil fuels ta alonga fai tupe, awa malosi, ma isi vaenga I e mafua ia a fianga mai whainga wha te konolosi. Ele ia o mo se tūlanga mawalunga wha pea. Ni University o Kiwi Saver Company e a whaina le soifuanga, be ona ta awa e codes, o le toa tele lava o tangata o lo wha a wawana University. Le tele o ia tupe I wha fi tauli o lo o mana na o tangata New Zealand e alo ese mai ai, e te tau le au whai Kiwi Saver o na Facility Company. E whaangai o ina lātou te o ngā tupe, mōni whaamatalanga, ma ia wa ai fo I pē sui company e te tawana University ia lātou Kiwi Saver. O le whautuanga malo sia codes, e au I tangata o na matua tangatanga I toto ai au ili ilinga o lātou tupe, ma wa ai po o atangia mai ei mea o lo o mana na o I ai, ma wa ai fo I po o le leinia lātou tului o maua mai ai. Ua whaalau loe le malo se tō la whana fō I whaatatau mō la whonga company e whaia au nanga tau I whiso o ta inga whaate konolosi. I e le tasi se atunu e whaangalue ina ia la tau pisinisi. Na whaalia le minister tupe Grant Robertson. Whaatasi ma le minister mo tupe maua le vaia sonei Barbara Edmonds. O le sitia peo whainga wha pisinisi mo whiso o ta inga whaate konolosi. I tūlanga whaavao malo. Walia e fo I mani whaafi tau le I le tūlanga tau I la whonga. Ua manino lava le o tutusa o polo kalame, ma fuafuanga o la fonga whaavao malo, ma suinga o le whaatinonga o pisinisi taiminei, whaatase ma le vave o le alu ilunga o whainga wha pisinisi tau I fsota inga whaate konolosi, pe ona Sāmoa Robertson I le vai o sonei, o se whaafi tauli le nei o lo whiangai mātunu I le lalolangi. O le tele o company I whafoi whaongai na whasota inga whaate konolosi. Ai whaatapula ale malo si anga o le malo mo le whainga o la fonga e au ona tutongi na ia company. Ma le avenga lea e pa ui whaala potopotonga la iti o tangata tutongi la fonga. E ui I le tele o tupe e maua e company e pe o le Apple, Google, ma le Meta I tutono New Zealand, ai la I titi, po le lea I foio ni la fonga e tutongi ina I le atunuu, whaata ita inga I le luafes fulfitu, na alia e ai e le ini la fonga le Apple e tutongi ina I New Zealand, mo wa se fulu tau sanga o tupu le atu langa, e wina o I le wha biliona ta la tau tupe maua, mai whaatau ngai le ataimi, na ta ue Robertson, o la wha apito o tonu ia la fonga I pisini se tele atunu e whaangalue ina ai o lo maua la tau polo fiti mai tangata New Zealand e whaonga ina a la tau au nanga. I ta alonga, ua le isavano le All Blacks a New Zealand mo le pa uma nofo le ipo le lalangi o le basketball
Ina ua whaia ina ia e leni, valu tolu ile fito se fulu whaa. Ewi e ile taimina sili ai a se fulu male lima ile afa mua le taalonga. O le taalo le Tall Blacks ma Mexico ile poa na nei, a taalo ma ai kupito le asoto ona ai, i isi taalonga o au walea watu ilunga. O le whaanaunonga le Tall Blacks, ina ia mai ale taamilusanga, o lo ia isi tūlanga le lei. Ina ia maua se avanoa le taamilusanga lea sa ili ai au, mole Olimpeka. E ile wha amoemoenga le whaiaonga le Warriors a New Zealand Andrew Webster. O le amalo sile te inga la kapiteni Fou Dylan Walker mo le taalonga ma le Dolphins ile asoto o nai nei. E te le se fisuia inga u whaia le whaiaonga ile au mo la tau taalonga whaai u maasani o le taamilusanga. Mai au fiele filifilinga o Walker e kapiteni ina le au mo le taimi mua o no manuanga u whianga iei ma le kapiteni Tohu Harris. O le whaato a whaalima i leo na a mata woka i taalonga le Warriors. E to tele tama i le lei taalo o whaamalo lo mo nei vaiaso e au fie Sean Johnson, Wade Egan, ma Adin Fonua Blake. E tapena i mo taalonga le pa umanofo. Ina ua i le whaapito ilunga le awa le Warriors. Na sauno al whaiaonga o woka o stangata whaipoka maalie. E na teilofo i le teimi et tau ina whaato anga le lei le whainga o le taalonga. O le asoto na inei le ito lai lima i le afiafi e amata i le taalonga i le vā ma le Dolphins. Tala Fou ia ma le si ufonga le laumoa mo le nei vaenga o le tai.